yendo a acampar con Guaji y soy muy torpe para estas cosas. Ya me caí, me raspé la mano, tengo el peso en la mochila muy mal equilibrado, pero bueno, el lugar está rápido, es re bonito. Acá está mi mano lastimada, pues nada, y llegamos al spot, que es lo importante. ¿Qué se siente ser del Tomba? Un orgullo, loco. A veces cuesta ver lo bonita que es. Y estar al lado del río, en una carpita, con mi mejor amigo, son de las cosas más bonitas que me pasan. Como que he construido este pensamiento de que no es necesario tener mucho para ser feliz. Y estar construyendo esa forma de pensar, esa forma de vivir para mí, es, no sé si difícil, pero es complicado. Estoy como, bueno, con lo que tengo estoy bien, estoy tranquila, vivo en paz. Levantamos campamento y esta cocina no fue para nada.